Öksürük otu Marmara, Ege ve Akdeniz bölgelerinde sıklıkla rastlanılan en dayanıklı otsu bitkilerden biridir. Öksürüğe birebir fayda sağladığı için öksürük otu denilmiştir. İlkbaharda çiçek açan öksürük otu tamamen açtıktan sonra toplanır, gölgede ya da fırında kurutulur. Kış boyu kaynatılıp tüketilir. Antik çağlarda alternatif tıpta sıklıkla doğal ilaç olarak kullanılan öksürük otu güçlü bir mikrop öldürücüdür. Bazı yörelerde yemeklere de eklenir. Bal arılarının en sevdiği çiçeklerden biri olan öksürük otu doğru şartlarda saklandığında bir yıl boyunca kullanılabilir. Efendim, öksürük otu tüm kış hastalıklarına karşı sizin ve ailenizin en büyük yardımcısı olacak kelimenin tam anlamıyla bir kış bitkisidir. Bu bitkiden istenilen faydayı sağlayabilmek için doğru şekilde toplanıp kurutulmuş bitkiyi doğru sürelerde demlemeli ve doğru şekilde kullanmalısınız. Bu değerli bitkinin faydalarını ekranda sizlerle paylaşırken bir yandan da en doğru hazırlanma ve uygulanma tarifini vermek istiyorum. Kaynamış olan bir su bardağı klorsuz içme suyunun içerisine bir tatlı kaşığı yaklaşık olarak 2 gram öksürük otu katılır ve 10 dakika demlenir. Öksürük otu kesinlikle kaynatılmaz. Demlemiş olduğunuz çayınızı sonrasında süzerek günde en fazla 1 bardak, öğünlerden en erken 2 saat sonra tüketmelisiniz. İçerisine tatlandırmak için bal, limon, şeker hiçbir şey eklememelisiniz. Her defasında taze olarak hazırlamalısınız. Yani öyle pek güzel bir kokusu yok. Tadına gelince yani tadı da kokusu gibi öyle çok güzel bir tadı yok açıkçası. Yani lezzetli bir çay değil, bir ıhlamur, bir yeşil çay vesaire değil. Gerçi yeşil çay da bence çok güzel bir çay değil ama yani lezzetli bir çay değil ama sağlık için kesinlikle tüketilmeye değer, oldukça faydalı bir çay. Bir aylık kullanıma yetecek kadar öksürük otunu şimdilik 39 liraya satın almanız mümkün. Efendim, umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim.